أجل في اللون يتمثلنا في ستماثين أود كيف غانا دي روح نركيباك لكندا نخدم لي ديمارش بور لي زيتود الوغ يلقاك ثلاثة الحوايج تلقاك لادميسيون على لونيفرسيتي نا ليكول نا عندها في غروب يلقاك قرناس سي ا كيو سيرتيفيكات داكسبتاسيون دو كيباك تسعود تديموندي ابري الفيزا يلقاه تنخدم كون لين الوغ une fois tu as les deux choses tu peux avoir un permis d'études ou visa bon permis d'études les frontières mais quand tu as le visa d'études visa d'études donc alors par exemple on marque l'ETS école de technologie supérieure c'est تفضل اتروح ديريكت على la première page كيما هو une fois توالي مذاكي هنا كان انا ثلاثة لي بروغرام بروميي سيكل مزوال البروميي سيكل ويسين دوزيام سيكل وثلاثة تروازيام سيكل بروميي سيكل كي هنا سي كوم بور افوار ان باكالوريا تصغر كنا تهود الباكالوريا اورنا كوم انجينيور ايكيفالون انجينيور وني غران انجينيور يزعما ينسكري دوزيام سيكل لا ميتريز وني غران لا ميتريز ساعة ليكيفالون لا ميتريز دوزيام سيكل يزعما يخدم البروغرام دو تروازيام سيكل دكتورا يجي يلقاك ان بروفيسور كي انكادرين لي طرافويني مي دي فوا تروازيام سيكل كتي وارن شويه ديس الفينانس يتيرا طول طون زعما حال دافون بروفيسور هاتا كي فينانسين زعما هاد البروجي يجي يدار الور ولاش التسكير الور هي نخدم بروغرام دو دوزيام سيكل بروغرام دوزيام سيكل خاطر وكي ما خدم على ديميسيون يسا كيفالون انجينيور الور زعما راه يخدم بروغرام دوزيام سيكل اتكشف بروغرام دوزيام سيكل اثنين ثلاثة بروغرام كور diplôme d'études supérieures spécialisé DSS qui ça شهر 12 mois à peu près 14 mois la maîtrise 16 مراحل 12 ans à peu près انا كشم الميتريز نا ذينك هو نكشم بارتان سكير ديس هتكشم لا ميتريز هتخدم لا ميتريز بعد هذه نتاع طاسيكنا الميتريز اون جيني سباسيال ميتريز جيني الكتريك جيني دو لا كونستركسيون سي دو سويت تروحوا ثاني تبغيض تصغرض ثاني لان يقربنا للدومين ينك encore mieux pour avancer dans ton projet انا كشم على ميتريز دو لا كونستركسيون une fois كشم على ميتريز دو لا كونستركسيون تروح هذيك تاع لا ديميسيون يا كيهان ولي قبل شو لي كونديسيون كي راقنا كان تصغرض كوينه تاكيهان تروحوا على البروفيل افيك بروجي كي لي كيفلاس تروحوا اسكي لي كونديسيون دادميسيون ساديك اون فوا سير لادميسيون كاع تعطيك الصح تعطيتي لا دان بكالوريا سدا او ايكيفالون c'est-à-dire une fois سير انجينيور en génie civil en génie de la construction ou dans le domaine connexe c'est-à-dire un domaine عندي يقرب فوالا une fois سير لادميسيون كي هنا avec la moyenne de Valverde qui l'équivalent etc la moyenne de Valverde كانت تخدم لا ميتريز الوغ ثوري داكي هنا لي فيدونات اوتوماتيكمون هكذا داني في لا لونغ داكي هنا اون فرونسي قارنو فرونسي الوغ داكي بيسك ثواني غران اون فرونسي يا با دو بروبليم يزمر ديريكتومون سير لي فيدونات اون فرونسي لي ديبلوم اون فرونسي زعما دانا تجوستيفيا هي اون اتيستاسيون تساكن في لونيفرسيتي خدم نتيد زمرض لازم نمد دينا بور سانسكرير داكي هنا دونك ايسي اباري داكي لي ديتاي كو في كريتي اكسيتيرا وكي تورماتيسيون بار لا سويت ثورا نكون شنو كونسيرن ثورا داكي هنا لا ديميسيون هتكشم على بارت وورد نكشم على ديميسيون فوالا اثنين لي ديتاي كل لا ديميسيون داكي هنا اباري نكون راح نخدم ديبوزي فوتر دوموند ديميسيون تكشم على دوموند ديميسيون
une fois que je suis l'admission tu vas déposer une demande d'admission. Voilà, cliquez vous désirez étudier à l'UTS, vous étudiez actuellement à l'UTS. Bon, vous تقرضوا l'UTS وتكونكتي دارا. Donc هنا nouvelle demande نكوني نكليكي nouvelle demande تعرض par exemple voilà voilà اسم le nom le prénom bon le prénom etc. Voilà et l'adresse email يقول لي le nom unique, le prénom, l'adresse email, la confirmation de courrier, l'adresse email unique et le mot de passe. Le mot de passe أخدم. Le mot de passe أخدم. Le mot de passe. Après tu confirmes دقي. Bon. Le mot de passe c'est ça. Voilà, pour confirmer le mot de passe. Bon. Voilà. Et puis créer le compte. Une fois, tu cliques créer le compte par la suite. Tu vas créer le compte et tu cliques دقي هنا. Alors une fois validé on te fait une page دقي هنا. هنا après دقي هنا la session choix de programme تخدم choix de programme l'hiver 2021 à l'été à l'automne. كنا نخدم l'hiver 2021 le cycle. تخدم deuxième cycle, le premier cycle, تخدم deuxième cycle. Le programme c'est le maîtrise. تختار من البروغرام اللي يعجبن كونستيك جيست ميتيز افيك بروشي كويك تخمم ميتيريز
Maîtrise en génie de la construction avec mémoire régime d'études. Régime d'études. Temps plein. Temps plein. Directeur de recherche. Non, non, non. Avec projet. Voilà. Avec projet. Maîtrise en génie de la construction avec projet. Mémoire. Avec projet. Dans la mémoire, mais dans le stade de la recherche. Sinon, ça va prendre du temps. Ça dépend. Vous faites attention. Mais avec projet ou mémoire. C'est-à-dire gestion de projet de la construction, projet de bâtiments et de ponts. Gestion, projet de bâtiments et de ponts. En plein. Voilà. Donc, ça dépend chaque fois le choix de programme. كل يوم نميه والإنسان وين يحصل يزمر هاد يسيور هاد يسقسي كان بروبليم مي اختيارية كان سا ديبون على شو تحوج هذاك تشيني حتى هذا فاش ابدر هذا كي هنا زقلينا كي هنا افيك بروجينا شو افيك بروجي تخدم دار ستادير خدم دار لا روشيرش حتى ما تخمم لا روشيرش سا برون دي طون زعما حالك يعطي زعما تقيم 4 سنين 5 سنين موريش نكوني نبغى نسلك رابيد ما غاديش تسلك خدمه افيك بروجي ما خدمه افيك ميموار شنو لا ديفيرونس افيك ميموار الدواله غير ميموار ما قلت له شي ديال ضرب ذاك دون طون بلا كي تبدي دايره الا كان ديريكتور دو ريشيرش ديريكتور دو ريشيرش نقدر نختار ديريكتور دو ريشيرش راح توريك تشيني اختار ديريكتور دو ريشيرش tu vois plus le domaine de recherche par description de projet de recherche ainsi de suite mais اللي كتختار مواقي وين يبغى انا دي خدمه كان هادي خدمه سي طون شوا غنكمل سويفون تكليكي سويفون لو بي فوالا لو بي نكوني الجيري ديبلوم en Algérie diplôme d'architecte d'État. Bon, on a un diplôme d'architecte d'État. Spécialité architecture et urbain. Établissement centre, université. Hein. Université Université Vaout. Université Tizi Ouzou. Université Mouloud Maamri. Voilà, c'est sûrement l'université Mouloud Maamri. État d'obtention des diplômes. Normalement, c'est clair, تختار université مولود معمري باسكو bon je vais citer شورك l'établissement état d'obtention des diplômes obtenu normal obtenu envoi obtention ne sera pas obtenu obtenu période de fréquentation le début septembre moins de début moins de la fin l'année d'obtention du début l'année de début 2008 la fin c'est 2015 la date مرمي la période de fréquentation le mois الشهر وذ كما صاب les études de l'université et l'année وذ كما صاب إذا la fin le mois مرمي soutenir voilà les détails là نكذا
لا داخل لاتيستاسيون داخل ديبلوم نون. فوالا دوك لي ديتاي كي هنا لو موا جوان لا دات دوبتونسيون juin l'année 2015. Voilà. Résultats académiques. كتسرم لي موان الله ثورة داكي هنا لي ريزلتا اكاديميك داكي لي موان دو بوين كل ليفي دو نوتنون سوا 5 ans 4 ans 3 ans سا ديبون كل يون شحال فيليا شو كارا داخل l'université حما لا ديرنيير سي لا بروميير اني لا بروميير اني لا دوزيام لا تروازيام لا كاتيريام لا سانكيام اني تسرم كل نوتنون داخل داكي هنا سيزيم وتكمل. فوالا ابرا تكليكي داكي هنا اي فوالا اون فوا تكليكي اجوتي كسرا وندفع لاباج داكي هنا لي زيتود ديبلوم دارشيتيك ديتا اوبتوني توري ممكن لي زانفورماسيون كو سي جوست. الوغ ثورا اون فوا ما تغرضن tu peux modifier داكي هنا مالك تبغى ما تسوبريمي مالك ترنم لي زيتود تسام لي زيتود هنا تنترنو اي بيت كيما مسويفا ما سام لي زيتود هنا tu peux l'ajouter داكي هنا pour ajouter les études تسام زياده بالك ولكي مازال رانا من نعطي الفورماسيون رانا لي زوطا رنا القرايه النظام سان سينا 3 لي ديبلوم انسي دو سويت خمس سويفون لي كوردوني تسوي لي كوردوني داكي تكمل لا دات دو نيسونس تكمل لا دات دو نيسونس ترنوض لا لونغ ماتيرنيل مثلا مالك الى بربر نغاجا ولاش مع كابيل ولا كابيل عاش كابيل كابيل علاش كابيل داكي هنا هادي السنار ماتيرنال ولاش هاكا كابيل ترى ماكلي ديطاي كداكي هنا فرونسي كود بيرمانون دو مينيستير كود بيرمانون كود بيرمانون فوالا تعمر مو كتكملو كل كوردوني لا دات دو نيسونس المدرورون فوالا السكس ماسكولين فيمينا فوالا نسيت سويت ابار تكمل من سويفون تكمل تكليكي من تاكي فوا تعمر مدن تكليكي من سويفون فوالا كليكي بار تكليكي داكي سويفون
Bon, statut légal au Canada. Veuillez saisir les informations concernant votre statut légal. Étranger. Lieu de naissance. Bon, étranger. Statut légal au Canada. Citoyen canadien résident, bien réfugié, permis d'études. Pays de citoyenneté Algérie. Pays de naissance Algérie. Ville de naissance Tizi Ouzou. Tizi Ouzou. تقعد نتاعك تيزي وزو تيزي وزو suivant. Atkemelem suivant. Veuillez saisir les informations concernant vos coordonnées. Pays Canada. Numéro civique. Appartement. Bon, on a l'adresse. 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 Bon, bon, Canada, adresse. l'adresse شنو انا كنخدم l'adresse 1 بعد adresse 2 مثلا numéro de téléphone de maison téléphone cellulaire après تكليكين suivre l'adresse نخدم على l'adresse انه نعمل bon نخدم كندا numéro civique HA1 voilà on a payé pas de numéro civique qui numéro civique bon numéro de téléphone national ونعشو bon صراحة ما جاي après تخدم suivant bon le nom de la mère le prénom de votre mère les coordonnées nom de votre père nom de votre prénom de votre père ainsi de suite voilà pas de suivant là et puis l'étape suivante l'emploi. Si vous avez un emploi, il faut s'inscrire aussi un emploi et puis etc. حتى les étapes ثعمر متي les étapes une fois ثعمر les étapes تلحق من البايمون ابرا نتفاهموا البايمون متى تخدم البايمون الى بنادم نورمالمون الله يبارك ثورا كي كندا تواجه طقثنا القبايل هذاك كي انا ونخلص اون لين سينا نوري مشى نخدم نخلص كي انا ونسيان انا زعما ونخلص هاكون كاينين ما سي بوسيبل مرة بعضي وفيرا واش يخلص زعما راس خلصها فوالا دونك ثورا نكمل لامبلوا فوالا دونك اجوتي ان امبلوا داكي هنا ajouter employeur, etc., etc., etc. Donc, ça marque le nom de l'employeur, etc., etc. Donc, c'est ça. Mais les cas de même, sinon, on dit directement suivant l'étape, ainsi de suite. Une fois l'étape qui va marquer, moi, comme le méthode, etc., on est خدمة.
تكليك داني اجوتي. فوالا سي vous avez des problèmes اقرا ذاكي هنا كنا نكمل لادميسيون هي اون فوا تعمر مواقي هنا اي ثماثن هذه ثماثين اتوحم اجوتي اترنم اجوتي ذاكي تفرنسي كي donc va mettre modifier vous pouvez modifier sinon اتفهم suivant mais en cas ça معناتها رامبلوا يعني vous pouvez يعني ترنم معناتها رامبلوا اجوتي ذاكي انا رامبلوا sinon تكمل suivant لانه نورمالمون politique linguistique donc ذاكي هنا veuillez sélectionner les critères linguistiques qui représentent le plus votre situation. Vous avez fait un vous secondaire entièrement en français sélectionné. Vous avez le période uniforme de français langue enseignant un sujet sélectionné. ذاكي هنا vous avez réussi l'examen institut de français de l'université québécois francophone. Vous avez obtenu des diplômes nécessaires au moins 3 années d'études universitaires entièrement en français. دونك كون وقت سيليكسيوني حتى ذاك لينغويستيك كل يوم نمي وكان غرينا راس الفرنسي الى قد ساعدين التست سي اف كي هنا يعني هن كان عند افيك ان ريزولتا بي 1 بي 1 نورمالمون بي 1 سهله تداوت بي 1 سي با فريمون ميشون ذاك هنا بي 1 تو لو موند تاونتي دوك بي 1 كومام الوغ كون كان غرا عند لونيفرسيتي. Voilà, vous avez obtenu un diplôme qui nécessite au moins 3 années d'études universitaires entièrement en français. Sélectionnez. Voilà. Vous avez obtenu un diplôme qui nécessite au moins 3 années d'études universitaires entièrement en français. Donc, en français, automatiquement, il faut répondre à les questions soit c'est le TCF, sur le niveau B1. B1 normalement, tu te demandes de B1, minimum normalement. Alors, comme le suivant. Alors, télécharger la 3e année d'études universitaires en français, demande d'exemption de la politique linguistique relevée de notes de tous les. Ok. Donc, vous allez télécharger les relevés de notes. Certificat de naissance et le CV, diplôme admissible et le relevé de notes. Bon. Vagui, on commence sur Vagui. 3 années d'études universitaires en français. Demande d'exemption de la politique linguistique relevée de notes de toutes les sessions d'études entièrement en français. Bon, vous allez télécharger 3 années. نروح دوسيي ناخذ ذاكي فوالا فوالا بون ذاكي نورمالمون هذا التروك كيوي بانكي ذاكي بون جو في فير اوفرير. On est en train de télécharger les relevés de notes. C'est-à-dire pour justifier 3 années d'études universitaires en français. Justifier 3 années تيمزويرة. ناخذ la première, la deuxième, la troisième. La deuxième. Ok. Voilà. On télécharge. Voilà. Sauvegarder, enregistrer. Voilà. La première étape, 3 années d'études universitaires en France. Vous avez justifié comme quoi l'université c'est 3 années. C'est bon. Certificat de naissance. Télécharger le certificat de naissance. Voilà. Attends, le PDF télécharger. Ok. Sauvegarder. Attends, ça CV. Télécharger. Bon, CV d'année. تروح مع ذاك اجوتي تروح هسه سي في فوالا سي في اوكي وغاردي دارت هيا ديبلوم ادميسيبل ديبلوم اجوتي ديبلوم l'attestation provisoire ذاكي فوالا sauvegarder
relever de notes, téléverser les documents. Ok, les relevés de notes, il y en a qui sont bon, ajouter. Bon, on va dire ouvrir. Deuxième année. Ouvrir. Ajouter troisième année. Ouvrir. Ajouter quatrième année. Bon, je dois vérifier les examens. Je vais vérifier vraiment le niveau de l'antenne graphique. Ok. Je vais de Martide. Donc, c'est Brankini. Bon, ouvrir. C'est le quatrième année. Très bien. Et quatrième année. Et enfin, la cinquième année. Cinquième année, c'est voilà. Et après première année, deuxième année, troisième année, quatrième année, cinquième année. Voilà. Vérifiez tous les documents. Voilà. Presque sauvegarder. Suivant. Toujours. Suivant. L'étape suivant. Récupération et transmission des informations personnelles. Bon, les détails, j'accepte. J'accepte toutes les communications peuvent l'ETS mais envoyer par courriel et tout, les détails, c'est bon. J'ai accepté que les détails, la politique, l'ETS, c'est la politique, les lois, etc. Accéder et suivant. Voilà, toujours suivant. Tu acceptes que les conditions, les lois et les voilà, études, des plans. Tu vois que si vous n'avez pas fait les erreurs. Voilà. La bourse. Si vous pouvez avoir une bourse, hein? Ça dépend. Voilà, vous pouvez avoir une bourse de Guéhen. D'accord? Vous pouvez avoir une bourse qui tu vérifies que les données nous je te cherche de Guéhen le relevé. Vous pouvez vérifier et vous faites suivant. Le suivant pour l'ETS. Alors, sur le paiement. Le paiement, le paiement, plus tard. Mais, شو هي ايش هي الرقله بداوني خلص لا في السنم لقاوني خلص هاي وكاع قيل نديرو غربه زعما ونخلصن وكاع نساني لك صورتي انا كذا نسيتو ça c'est après le paiement de toute façon tu vas écrire le nom de la carte كاع هنا وين يسمى حال يتمرد زعما تخلص الدار numéro de la carte la date d'expiration c'est هذاك كلشي شغل كاع هنا ناو نتسكينا par exemple هذا le nom de la carte تشيري كم ثقيل la carte فيزا كم ثقيل هاد اوكي فوالا تشيري كاكين كلشي الذي ها فوالا la carte فيزا كاكي هنا حوايج ضم ثقيل تخلص يعني كي رقم كاين كي ورم هاكي مادة هذا خلاص المونطو تخلص من تريتمون دوسي 48 دولار دونك هاكي تيتيلار دو لا كارت اسم لا كارت ني
سميس هنا وين خرصان هما هاك النيميرو د لاكارت ثلاثة عني ذاكي هنا ainsi de suite et puis la date ça marque numéro de la carte ذاكي رمات ذاكي وترم la date d'expiration mois expiration de l'année et le code نسويته après tu cliques en paiement soumettre la demande c'est bon هذا une fois تخلصن وندفع لا confirmation كي سيكا وندفع لا باج كي هنا après la demande d'admission transmise via mon IVEX donc كي para توجيم voilà خلصن زعما نبدا امبريمي لاباري لا باج كي امبريمي نانجستري الدوسيي نون فوالا داكي فوالا انجستريت داكي هنا سي بون يقدر يكون كيفاه لا ديميسيون وين اترجم لا ديميسيون تريتينا دوسيي اون فوا طريتنا دوسيي ونشقانا لافي فافورابل نا ان كومونتير نا ما يخص الحاجه او نشقانا ليميل نون ثاني ميرث نون سواطاس جو فو سويت بون ريسيت لافي نون لي ديمارش نون ماشي تحوجهم هاد السيول مسولثد كنا وين يا با بروبليم هاثايا مازال لي زيتاب النظام ثاقي جوست لا ديميسيون بروميير ايتاب مازال سي ا كيو هذا اللي كمل سي ا كيو اي بي هذا كمل البيرمي ديتود بلوتو بيرمي دو طرافاي الفيزا بور افوار لو دوموند دي فيزا فوالا ثاني ميرث نونيه سواطا ساتاس فوالا اون فوا تكشم la démission mes demandes d'admission les vernis choisis c'est que la maîtrise en génie de la production automatisée avec projet et bien voilà أنا ميرث نونيه